Club Cycle ke vacancy World Tourism Day Catalan ke Pangcheng. Khat-khatia long inut ki thi tang bang arpum ke long. World Tourism Day arni pen pachaton dunsi nomati BJYM atumpen ke pangthira sai ke deng. Karbi long live prime time birta long peneli sami beauty bepi non birtang ton pen arjponi tha. Pini lake somindara dang ki joi ke lang mate World Tourism Day arni lo. Bangso arni somindara dang long ki do tourist atuma phana bangke arni ki me arni lo. Bangso pen matha ponsi Karbiang long arlo long ta ning karong pen World Tourism Day talon ponlo. Lason si Karbiang long tourism sai kamahin pen chepatir pipon si pini World Tourism Day talon pon. Bangso ke talon pon along ning karong kachipi ponji aphan pura pinya da porphai truck pen tara langso Karbi People's Hall along kedot no thing pia long pen cycle ke vek pen si World Tourism Day ke talon pangcheng ponlo. Bangso cycle ke vek ke pangcheng ponji aphan pura kachitong aluhi MP Horen Singh Be EM Amar Singh Tiso EM Riti Singh hi KCS Amai Phu Chandra Singh Kroatum arideng pensi ingpu ponlo. Bangso phi taralangso clock tower athing no along kit hexer cycle ke vek atum pen cycle ke vek pen ason kit heka puthak chepaklang pon rinti. Bangso World Tourism Day ani ningkarong pen online photo la pen reels kasonsi kachipati pen kedanglok tourism talks cultural showcase nong ekironasai dengpon. Bangso World Tourism Day ketalona long aluhi sar poman pen Karbiang Long Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang kachitong dunalong EM Riti Singh hi Kenya Det pen Tourism Promotion Affairs Consultant Dr. Nathan Gotinga Nyaga Delhi pen Director Sustainability of TOF Tigers Campaign and Responsible Tourism Consultant Ritu Makhija Guwahati pen Tourism Consultant Partha Pratim Das Managing Director of Royal Expedition Private Limited Radio Gupshup Program Head RJ Mandila pen Kasa Kongchon Bank Dr. Pankaj Teron Chetongdun. News report long sada ingti Karbiang Long Live. Khat-khati police station angkang Khat-khati Kaliram Bosti 4 lane RCC adolongarum along pen inut pinso ki thitang bang arpum police atum kilong pon. Birta ki pachini pon atenge patumi ada por phai crazy por malom Khat-khati Kaliram Bosti adungarai malom ki du atum pen inut abang phu ajir ki ding klui pen ki tirok theglong si Khat-khati police atum aphan birta pachini pon lo. Laso teng si police atum pen adimak long pali dun si langchari pon. Api kithi tanglo putin ponsi Bokajan Executive Magistrate aphan pachini ponsi kadokawe lang tali ponlo. Kithi lo da bang phua men la pen ke do adim patini ponlong lelang. Arta bang ningkan thong ke ban bak do tahai la pen kupia khai lo ni lata patini ponlong lelang. Sita Karbi pen kapega khai tahai puta than pon. Kadokawe ke lang chari pon padodera phi Dipu Medical College and Hospital an ponsi postmortem aphan Saideng Ponji Pusi Khat-khati Police atumpen pachini pon. Lasi tebok terai komani jongsi ahem pen dam jira pen avide rason pute Khat-khati Police Station along birta kachi MJ phansi Khat-khati OC pen pachini pon thu. Bokajan pen ananterang Karbiang Long Live. BJYM Nomati Mondala hin pen patir pi ponsi World Tourism Day arni pen pacheton dunsi West Karbiang Long pen Karbiang Long angbong pen kache thangklong alangsun kangthi langso alangsun kijui ke lang dimalong an ke pangthi rasai ke deng pon. Bangso ke pangthi rasai ke deng pon along Nomati Mondal BJYM Amaipu Longkiri Hansel pen chunbang Dalen Bosomotari atumahin pen Japon Linsi langsun along an ke pangthi rasai ke deng pon bom aporahud ke ongdong horabong achet long ponlo. Bangso penajok lang royalong kapheri mimia son dokok lasi anutina bang khwa bang phi atumle ki jona lang ke wan sitame mena hemarit ason chimatha ponra horabong ke warla pen kengpang hang pon pede jia phan kachuning riponsi ke pangthira sai deng ponlo.
hilang so bote kado weda chini lo da ane nong nama che thang plong langsung lo Karbiang long pen polote sini lo tum la itu tum IM tourism department IM akai racing hi pen itu tum tinggi che than pen se la bang so side deng pon lo bang so asai ke deng pon ko ke la world tourism de pen pache ton sini tum la bang so side deng pon lo Bangso hot kachi tongdon aluhi sarpo Karbiang Autonomous Council EM retacing hipet ke than pona tengki Bangso World Tourism Day ni bangke ke dam tangar ni aprang pensi ke talon pangcheng pontang lo Bangso hot jesamet KYF sertalin ke talon apharman ke pache thangji apansi saideng ponlo busi ningje pon World Tourism Day na sinili tum dak Karbiang Autonomous Council Tourism Department pen setame patumi pen sini tu kichisi kichetang do la se patumi ni tum Karbi Cultural Society la pen Karbi Film Society alang ni tum pen chinglum se ni tum ada langbuku along se trekking program en pondo apen ando se non Karbi Youth Festival so Golden Jubilee Celebration so kothak kamelo ni tum ando se ki claim ke dam pa mesenji pa non pen sini tum chisik hai do bom lo la so teng pen kadu we claim na meseno puti si Karbiang long potential do la sila so potential teng pen lang dam lo pote kadu we non uwi kimi tu nang cerap nang cetu dun pote Karbiang long sitamelo isi nong nam mesen na pen ke mesen dak tourist adi mason si hacking News Report Karbiang Long Live Amar Jivan adawai kinang ji atuma phan isi birta kemi Bangso adawai non ke Karbiang Long pen West Karbiang Long along setami long pon ikji Ini hama so itu so doai ini kan dia oke itu langkin no jaga doai so rata lang lo pota ikon ini la ka thera da ni sa long thelong lo mor jiwan pula bangsa doai se long kan lang tu an tu ki doai ni long an ban lo la kan ni an dum lo itu kan ang thek da lo lang ni Clardak pen kachini jiapan Troxy 5 Hini Trop Pho 5 Troxy nerkapalong humri ignon Nilip MSC constituency ke parlo nilip ang kangalong inglong lapen thoi malom lun kilun aning ke hanga bang phu bang phia tumaphan lun kilun lun se po lapen lun se pia puna cha kangwai long dim klong ke pachelong lun je phan isi warsai ke me wan pitang lo Muni dakaya longke tok bormate tok langke thekpen chotkali anutin na phan isiar nam ebaha ki piadan prek repa joini kumadni ke lo thek serta ke pathua hin aning ke dogdo kumadni bang pho bang phi ke kilun ke kana hin anat aning ke hangari so anim so tum dopik anlo lasini lip constituency ke parlo angkang lun kilun kachepati dunjia phan isiar warsai ke mi lapu henlo ruwesini production methang hawara long ningke hangatama phan matha piponsi Chingi chingwai pona tengsi long bichidu Karbi talent han suringhini raing korage thom singing competition ajai mek ruwesini production na tum ahin pen pater piponsi kewang chichiti ni phai achiklo thongke barni choki hola long ada por phai se ke ba por pen lun kilun ka chepate ajai mek padupon po lun kilun dunji aning ke hang bang pho bang phia tum jongsi do polote non head jong nilip alongta lun kana hin non ovi kimia tum phan kang thur ponji aphan kang pu pipon Ruwesini Production YouTube channel lapen amahang pathek pon pen paklang pipon lo Laso Ruwesini Production a CEO Malong Timung contact number 6001269745 along humri iktami lapen Ruwesini Production nilip a manager Sujit Timung phone number 7896286569 along angton pen kachini ji aphan humri lote nangle toma phan warsai kimi longpon ikpobusi Ruwesini Production Manager la pen CEO atuma hin pen pangdak pon ong tung nilip ara tum lun kilun dunjian ning ke hang bang pha bang phia tum ka choro la pen ning ka chaparong pen ka chong phong prong pen dorin tilo Koilamati pen Samson ingti Karbiang Long Live JJM scheme pen ki juna lang ki pi ke chok che puthak paklang so la khai sia rong ara tum phirang ki amai ing ni ponsi ning kang sam sia lam the chipaklang
Lakhain ko rahini Sarupathar MAC constituency ke parlo Paklangso Lakhai Siarong arada tumpen Jal Jivan Mission mate JJM aputhak phirangkia mai ke phapon Son sialang li tumpen ke jong ponateng ke JJM scheme pen ke dengpon Paklangso Lakhai Si along ki klem ponasai ki sai oi puthak ningkang samse ki paklang pon di lang mane a 5 chibeng pong delo join pakake lapen ke nilitung RV RE ta nitum hem along lang chitangte ningkreng hulo puludang te nilitung ke ring ta lang ave tubel ta ave mithang ki data ave ki duk sai de lang ka chithiji aju jiro pen nilitung kisuna Adun tholang li tum akoi ki pipona tengke sorkar pen jongsi radaphan nangkirap jili pute nangrap pami nangji pusi waidak pen lamthe jai pon là số rác gì mù ní là chúng ta thì không thấu đem vào quan tay thì thấu cho hụt bên trong chỉ lô lóc hàng hạt CPP bút là cái số cho hụt bom của là cái còn đó có người ta trong chỉ ní non ke adon tin ki jun alang ki long ji kalisi pipes ki hut kangtai pipes ki join ki chokche lang ki lik et pen radalong ki le nangji alang ki le da jok puthot prabjin pen selam thunangji pusi phirangkia mai long pen chuning ripon padu me hi mate dak paklang suarat ki duara tum se pini na ching rum lo a hokalam sinai tham lo lapen ke ehin pen party ehin bele chipu lo nili banga hok party long taklem du nili APHRC long spokesperson lo lasi nili APHRC a party beneli oppose lo BJP sarkar development phanke lapusom check and balance ave pute nikan pharo development ta mili tum karbiang long mase ching thut ke deji lagi chilut chok ya karbiang long mase hemprek talong ne development a phiong chilut long ji lapen ke munit ili tuma masi akarbi tuma inglong so masa hirjumi mat ave deji Balibathar ben project terang karbiang long live Pini prime time babirta ke lapansi kangton poniglo kardom